Mais n'est-ce pas agréable d'avoir un président qui peut s'éloigner du téléprompteur? Vous vous souvenez des discours que Biden prononçait? Tout d'abord, ils ne duraient que quelques secondes. Vous savez, avez-vous déjà remarqué que Joe toussait toujours avant un discours? Rappelez-vous, il était complètement défoncé. Il flottait. Il était dans les nuages. Pouvez-vous imaginer laisser entrer 25 millions de personnes dans notre pays, dont beaucoup sont des criminels, dont beaucoup sont des meurtriers?